Hello，面。What's your name？ My name is Magnus。你会说中文啊？我们坐那儿。你之前吃过中国菜吗？我还没吃过。你中文说的这么好，你居然没吃过中国菜？你怎么学会中文的？我在这里学习中文。你在这儿学习中文的？在大学学习中文。中文系吗？我的老师不是中国人。你的老师不是中国人？对啊，哪里人？是坦桑尼亚人。坦桑尼亚人。对。你的老师怎么学习中文？他人住了中国。啊，他以前住在中国。对。可是你这中文学的好好啊！你学了多久的中文？差不多是1年。1年。现在是差不多2年。但是我花差不多1年。你花了差不多1年去学习。对。这边学中文贵吗？对，贵啊。多少钱1年？比如说你是1月是差不多50美元。1个月50美元的学费。对，学费。哦，那很贵了。对啊，因为当地的收入，我朋友跟我说，你们当地每个月收入是100美元，对吗？对啊。但是有的赚了很多，有的赚了很少。吃。Eat. This is chicken. 口水鸡上来了。你之前吃过中国菜吗？我还没吃过。你中文说的这么好，你居然没吃过中国菜？这是第一次吃吗？对啊，是我的意思。This is your first time to eat Chinese food? Yes, it is my first time. Oh, your first time. Okay, eat some rice with that. 我们可以先吃饭，等会儿我们再谈。吃不完打包吃宵夜，太好吃了这酸菜。我还怕你受不了这酸味儿。我让他们尝了一个辣椒，他快哭了。This is cabbage, Chinese cabbage. Oh, Chinese cabbage. Yeah. 你从中国来的还是你从哪里？我从土耳其过来。This is with some seafood soup. Seafood. Yeah. 这个叫三鲜汤。三鲜汤。你知道什么叫新鲜吗？不知道。鲜榨果汁，你知道吗？果汁是鲜榨的新鲜。果汁。果汁我知道。Fresh. 对。This is fresh soup. It's very fresh. 这个叫口水鸡。口水鸡。这个麻婆豆腐。麻婆豆腐。你之前听过麻婆豆腐吗？还没吃过。你每个都尝一下，觉得哪个好吃？试试。你会感觉到不舒服吗 ？Because I don't want you feeling uncomfortable. 这个很正宗。You don't drink beer? Here I have Chinese alcohol. Do you want to try? The boss make for himself. Oh. Very local Chinese alcohol. 都尝尝 and you taste all and tell me which one is your favorite. Because you tell me this is your first time to eat Chinese food. Yes. 哇，我点了这么多，我哭了，我忘记了，我一个劲儿的点，我以为就点了3、4个菜呢，现在看一个、2个、3个、4个、5个、6个、7个、8个。我点着我忘记了，我就以为我点了3、4个。你忘记了，没事，慢慢吃，哭了，点了这么多。慢慢吃。I forgot I ordered some food, you know. Pole. 老板有那个大蒜跟那个醋吗？有。大蒜要蒜泥还是？大蒜。都行。吃蚂蚁上树，我得拍个照。我疯了，我点这么多，没事，就当中国人传统美德了。中国传统美德不是浪费啊。我真的忘记我点了这么多了。你之前听过饺子吗？饺子，是饺子。This is Chinese dumpling, very famous in the world. When I travel every country, they know
The Chinese food first is dumpling. 你在这儿接触的中国人多吗？接的中国人游客我还没跟中国人一起工作。还没有过。对。我也是你第一个中国客人。哇，对。你老师有多少学生呀？差不多10个。10个。对。就是全部学中文，谁学的最好？有一个朋友，但是他在意大利萨拉嘛，他明白正好。Do you want to try some dumpling? You want with some salt? With that? No. No? No, maybe I'll try it first and thereafter This is garlic. You always with that to eat your local eat. And you want to try some dumpling? 我还沉浸在这个蚂蚁上树里边儿。好 Soup. 我吃吧。So how should I eat? Just eat. No, or. No, it's good. The taste is very good. Please trust me. You just eat. If you don't like, you just yeah. Trust me, it's very good. It's good? I told you it's good. It's you look so scared. Yeah. Try some seafood soup. How about the soup? 很好吃。你们用玉米来做汤，很多人吃玉米。玉米？嗯。对啊。Are you full? Yes, I'm almost full. Try that. This is noodles, Chinese noodles. You want to try some noodles? With meat. 面条是吧？粉条。粉条。对，这个叫蚂蚁上树。我觉得我吃了半饱了，点太多了。这3鲜汤也不错。他们上海青，然后鱿鱼、虾。没事，吃不完明天我打包去部落吃。我已经吃撑了，天天吃意大利面，还是我们中国粉条好吃。慢慢吃美女啊，豆腐下饭，哪个都下饭。明天还有下饭的。不，我决定明天要吃剩菜了。啊，可以。全部打包，你这儿有冰箱，给我放冰箱。行，没问题的。到时候我拿个冰给你装着，明天打包起来。我觉得够我吃好久了。不要浪费。对，不能浪费。Which one is your favorite? Mine is this with beef. I told you try that. You look so no. But my best is this with beef. 哪个菜是你最喜欢的？我也喜欢饺子，这个牛肉。对，还有这个。口水鸡。对，口水鸡。吃饱了吗？吃饱了。行，吃饱了就不要吃了。那我们可以慢慢聊了。那110美金是什么？180美金是什么？180是租车。包括去村子吗？你告诉我，就是说去村子，租车、司机、食物，所有的行程，所有的费用多少钱？The totally, including everything. 是差不多638美元。638美元。对。你怎么加的？租车。还有对了，参观他们的农村。参观农村多少钱？是差不多110美元。Yes. So I could come back the day after tomorrow morning. Yes, so only 1 day and 1 night. For the lodge is 142. Maybe I can sleep in the camping. In a camp? Yes. In a camp, maybe we can call one chef. I don't need a chef. Which food are you going to eat? I can take some fruit and take this food. I want to know, you tell me the really price. You know, $6 is not possible.
It's too much. Yes, it is because it is private. And no, yes. if you tell me this price, you know, have 3 companies tell me the price. Yours is double. Even your chef tell me the price is $250 for totally, including everything. With transport? Including everything. Include everything? Yeah, he tell me the price is $250. But you tell me 600. Are you serious? Is it camping? Yes. For camping? Yes. Yes, so Camping for for camping. me is no problem, you know. You know, my friend, the Chinese friend, Chinese people, they was going Abu Dhabi before 1 month. Yes. And they pay 20,000 shilling for the local village. 老板，他们带我去那个哈德扎比，他们说600多美金一天。我不太清楚这个。因为他们说他们去租个车150美金一天嘛。租车费差不多是这样的。对，150美金一天。我去那个 Safari 4天都才600美金。If the price is so high, Yes. no problem. You can do with the cheaper one, Yes. and thereafter you will go with him, Yes. and you will discuss how much you're going to pay him. Yes. Yes. I think so. You go with me. How much for your salary? 我第一次跟中国人去工作，所以你要付给我多少钱？对，对，是你，不是我。你看，就你希望的工资待遇是多少？我喜欢的工资，就是你帮我翻译，你希望你的工资明天加上明天晚上一天的工资是多少一天是差不多40美元。 ？40美元。对啊租 Safari 的车最便宜多少钱一天180美元。 180美元。对，最便宜了。最便宜。我考虑一下，晚上给你回复，哦，可以吗？可以啊。在埃塞俄比亚去一次部落就花个800块钱，待1天1晚上。 800人民币。在埃塞啊。 800人民币一天1晚。哇，好贵。 他们这更贵啊！他们说的是600美金，3000多，快4000一天啊！就他们这个报价太贵了，他给我一天报价4000一天了，那疯了吧我？他们啊？人家讨点价吧。对啊，那我去拿我行李去了，所以我们就准备走了。OK， 拜。打包，明天吃。你知道我点着，我看着每个都好像很好吃的样子点，然后我就忘记了。哎呀，一样的。那个鸡肉打包，豆腐打包。 啊，鸡肉豆腐可以。鸡肉豆腐打包，饺子打包。这个我不建议打。这个我今天晚上搭着这个汤喝当宵夜吃。可以。我一定1块都不落下，1块都不剩，把它吃完，全吃我肚子里，不能浪费。吃饱了吧，姐？吃到这儿了，都是我的血汗钱，不能浪费。老板买单。他们这是蹬鼻子上脸呀、你知道吗？他去那个马赛部落，从进去他们开始给我卖东西，我跟他打进部落嘛，他带我去马赛部落，我说你如果开心的话，我给你小费。然后最后你知道吗？从进去那个部落开始，人家就可以给卖那个手链、项链啥的。刚刚还在找我要小费呢，想找我要50美金的小费。那可能真把你当成外国人了。还真的把我当猪仔呀！我刚才说到你这样的话，你1分钱都赚不到，就说。 600，他给我报价615美金一天。就是，太贵了。他真的是把我当猪仔，疯了吧他？我刚才说了，我是都知道这个价格。对啊，你去那个哈德扎比，615美金一天。一天呢？哦。那别去，不，你可以去，但是你没有这么贵。你是个女孩子啊。反正就是250左右吧。在这里待玩多他说久啊？我可能待个3个月吧，反正在坦桑。借个司机给你带你去了。借个司机给我。去哪里玩我叫他接你去。这几天就可以。这几天我不忙吗？你们这边有项目部吗？我是过来这边做生意。这几天我没有出去吗？没有出去的话，你要是说玩几天的话可以。周围可以。不用钱，你加油就行了。哈德扎比呢？普拉多能去哈德扎比吗？可以去，火山口和动物园都可以去。 不然我租你车多少钱一天呗？一共我们是吃了12万9，老板给我打了个折，到12万5，等于说我们一共吃了340块钱。今天就住这儿了，这儿住宿，啊，这个是当地6万是吧？对，在当地6万现在。 6万，差不多将近200。
带个厕所，带个洗手间。行，那今晚就住这儿吧。